natoh ahi. O thisan lu, vahchoi din lansang e, ei lungsetna loupi. Calvary a lhatna thisan, vahchoi lan oi dinge. Tin tuma kipah loupi pen chu lungset theng hi ahi. Pathen cha le anatoh hina jong neihil jingin, keima neihin tilin, O ka Pakai deitah. Neihin mangin, lhagao sohchatna ding. O thisan lu, vahchoi din lansang e, ei lungsetna loupi. Calvary a lhatna thisan, vahchoi lan oi inge. Anatongso in ngei akithong e, lungset kagol ngaite. Khanlai boina ngaidam in um taute. Lunggel jing un, Pakai lamsang jing un, O sopi gol deite. Ilen nau le, ilen na ane. O thisan lu, vahchoi lansang e, ei lungsetna loupi. Calvary a lhatna thisan, vahchoi lan oi inge. Avahchoi laisah doh nau Pathen bonchauva din phatthei boh peh tauhen. Amasan kakipah behseh in Pathen kathangvah e. Hiche lai muna kahung theina le la sahna kadin jui hi kageldoh khat aumin. Kei hi Nagate khona thilhing sa kahi e. Ambush a mi sagi in um. Hiche ho loi chu kamamu jeh a, kei toh kakikah a mi ijat ham ho, nupi ho loi tamtah in ihuhdoh u. Hiche kahin jeh chun tunin hiche lai muna kajao thei in. Chule kakum jong kum 86 kahi in. Hiche hi Pathen la chah thei kabol hi kakipah behseh in. Namaova kakipah thu kahin sei e. Kahin la sah ding hi Belshazzar la asimangpa, jong akivah lai ahin ti sang kate. Bonchauvin, ikipapi vetsahna khut ana beng ute. Mipi ading thei chan dingin Pathen na vahchoi khom taute. Hello. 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 Microphone na san na kha. Hello, hello. Hello. Mipi ho jouse, nabonchauvin nilhah pha. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen vahchoi la, kamit in Pakai hung nading loupi tah chu amutai. Ading nom chan, ading thei chan, ding u hite. Hello. Hello, hello. Sang jep e, ki khat suni mo. Kamit in Pakai hung nading loupi tah chu Lunghanna lengpi thei ka. Kikhol a chu chilngim ding e. Aman kolphe banga mangtah chemjam chu alam tai. Pathen agal kon e. loupina, hallelujah. Aloupina, hallelujah. Aloupina, hallelujah. Pathen agalkon e. Hung kinungtol un tilou hel dinge. Sumkon amun tai. Athupi tan masanga. Mihemte lung akhen soh te. Kangin kalha ama donbut te. Thanom in kakhum ha. Pathen agalkon e. Amen. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalkon e. Hung kinungtol un tilou hel dingin. Sumkon amun tai. Ama anga loupi ta a. Nang le kei ibou kikhel. Mi thenna dia athi bangin. Thiu hite mi hinna ding. Pathen agalkon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalkon e. Ka mit in Pakai hung na ding loupi tah chu amu tai. Lunghanna lengpi theiga kikhol a chu. Chilngim dingin aman kolphe banga mangang tah chemjam chu alam tai. Pathen agalkon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalkon e. Hallelujah. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Hello, hello. Alel lukhu alengpa vanga koisun. lungdonna gam ahin. Lungdon mitlhi pumin ka ngah e. Nang louvin Pakai nei umpin lang. Lam genthei lengvai pah banga pah ding. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu, amen. Pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Na gam nom chu dalha jing jongle. Mong mong kate Pakai nang tailou. Senlai nao banga ka kapen hi. Namtin lungmol a na hung vah in. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu. Pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Chonset in ahin nai jing jongle. Thina thimpi noiya um jongle. Pakai nei pen hinna lhagao hi. Na lungsetna chu pah banga pah. Chonset genthei muna hungin. Na gam le chika a gentheina. Pa anga pa namtui sina pa. O, hung lengin Pakai ka ngai e. Pon bangin ja in ka chung uva. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Hallelujah. Amen. Pakai aphai. Phat jousen. Phat jousen. Pakai aphai. Chilanga la isah teng le music toh itho jiu hin na. Mipi hin eithei chana ilanga keyboard music hi ichi ingai jiuva ijui uvin phante. Ahung leng hiu hiu ji. Kijana mo? Tulai hi buhsi vei lai hin halkha khat lang diu mong ahi. Pathen kamchang, date 14/7/2025 nikhoa eihoupi nau kan simdoh ding ahi. Date 14/7/2025. Kadeilhen kachate ngailut jalin, keiman vanmun kalaltouna mun, seraphim hon eivahchoi nau mun sangin, Hiche tahsa le lhagao va nei vahchoi nau mun u, keiman ka ngaijon, ka lhangaijon, ka ngailut ka chate vil dingin keima ka hung e. Van muna vahchoi la ka jah hi, lhagao va vahchoi la ahin. Chule hiche lai muna ka jah tahsa ka sem, keima ei vahchoi dinga ka sem, ka lim le ka melpa ka sem ka chate tahsa, keima ei vahchoi nau o, keiman ka ngainom joi. Hallelujah. Tuni hi Pathen Lhagao Theng in i hung vil nau mong mong hi vel 50 le vel 7 alhinna ahitan, 2023 a pat tuchan geiya Pathen in a Lhagao va i hung vil nau hi 57 vei na ahitai. Akidang in aloupin, ei ngailut nau asang mong mong in, atepi bei hel ngailutna ahi. Ei vilna ho, tuni in Pathen koma kipa thu sei utin, Pathen thangvah utin, nang le kei jong i jao thei a, tunia o tahsan thei a, pang thei a, taona pang thei a i um ho jal in jong Pathen thangvahna, Pathen koma kipa thu sei utin, chule amanchah Gollhang Nek Robert ahin, Evangelist nu hin, Evangelist pu ahin, chule Upa Mangneo ahin. Tunia Pathen aman ding ho jouse jong Pathen henga taona neipi utin, manchah thei, Pathen lhacha dihtah, Pathen in kiphutna dinga aman thei, i nam sung uva ana um jal in jong Pathen thangvahna, Pathen koma kipa thu sei utin, chule program te ho jong apan apan jo chan gei Pathen mapuina i chan theina diu jong Pathen henga taona mang utin, ibonchan taona utin, Pastor Seiboi Guite, ama in taochaina in sempeh uvin tin, i thei dan cheh in Pathen henga taona ana mang pan taute. Aloupina kidang e. Pathen in i ngailut nau hi alamdang mong mong e. Nang chan ding jong kitahsan pon natin, kei jong ka kitahsan poi. Hijongle Pathen ngailutna vanga chang jou hin Pathen koma kipa thu sei u. Lungset them Pathen, kakipah uve Hepa. Tunia jong Pakai, nangma toh kimuto kit thei ta dinga, amun le phat tah dama neipuilut tah jeh un, Hallelujah ka Pathen. Sangtah in nangma kahin thangvah uve. Tonsot a um jing Pakai, chultih ni neilou, abang chu abang hijing jing Pathen nang nahin. Ahinla tunia mihemte ho timing neiya, van na laltouna nahin dalhah a, keiho timing a neocha a ngailut jal a Pakai nangin phat neitipeh uva. O Pakai, van na laltouna dalhah a, hiche lai muna nachate keiho toh Pakai, hitobang kivilkhom dinga damna pha, nikho pha, hitobang phat pha neipeh tah jeh un, Hallelujah, nang kathangvah uve. Hepa, tunia jong chomcha kahung kimanchahna ding sung uva Pakai, Hepa, tahsanna mela Pakai, katahsannau maiya, tunia hi, o ka Pathen, nang toh kiloikhom ding kahi jeh u hi, kalungthim ho hetthem theina neipeuvin Pakai. Tahsanna te katahsannau sulen in Pakai, nangin khat cheh nang neihoulimpiuvin Pakai. Tunia hi nangin kachung uva natohgon nathilgon te ho Pakai subulhit thei dinga, dimsetna tahsa lhagao a dimsetna kinungle kit thei dinga, Pakai, tunia ahung jing lai jong um intin, hiche lai hung toulha jong um intin Pakai. Hepa, usher sa pang um intin, jet le veija, o Pakai, Satan manchah a suboi ding kigo jong um thei jinte Pakai. Nazareth Jesu mina katao ahi. Nazareth Jesu minin, o, akimangcha ding jouse Pakai nangma thisan a kahin sel uve. Nalhachate ho jong Pakai, nathisan in kahin sel uve. Nalhachate ni ahin, gollhang neo Robert ahin, upa Mangneo ahin, hiche lai muna thusei ding, lasa ding, ahung kimangcha ding instrument jouse le keiho angailha ding, online a ho hitahtah, offline a ho hitahtah Pakai. Hepa, naloupina mel neimusah uva, neimangcha uva, lhagao a nang neilhetpi diuvin Pakai, nangma angtheng sunga kahung kilhan uve. Tunin Pakai, lhagao a dangchahte dangchahna, lhagao a gilkelte oivana, tahsa damna ngaichate, lhagao damna, lungthim damna ngaichate, ama ngaichat cheh a Pakai, phatthei kachannau nikho nahisah uvin. Nangma thua kahung kimanchahna diuva, abul a pat achaichan gin Pakai, nangma loupina hihen. Hiche leiset tahsa le thisan, o tahsa melpuna la hijongle veng, kakimanchahnauva Pakai, nangma lhagao a nangma lunglhaina kham a houdoh thei ding le nang toh kiloikhom thei diuvin kaphat ho apat a pat achaichan gin, keiho jouse le kamanchah ding kaphat ho, kalungthim ho, hiche lai mun theng ho jong gol le dai hen lang, Pakai, hilai hin jonna lai hung lhung nailou ho, gamla tahtah a kona kum le lha tamtah tah, nu le pa te hijongle, damlou veise puma hung ho hijongle, Pakai, nangma angtheng sunga hung kivopsah a, naloupina neimangcha diuva, eiho jouse ka Pakai, Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Hallelujah. Tahsanna Pathen toh kimuto ding ahijeh uvin, Pathen anga itahsannau mai, Pathen in eilhonpi nom ahijeh in, lasah jing lai, inga jing lai uva hi, ilungthim uva ikigot diu ahi. Kakipah e. Pathen vahchoi lasa dingin Pa Thonglen hung masan tin, aman asah chaichai le Nu Hesi le Nu Nemneichong, aban le Golhang T Lalcha, aban le Nungah Rebecca le Nungah Ngaikim, amaho cheng Pathen vahchoi lasa ding kahin kou ve. Hello, hello. Hallelujah. Nunglanga hon o kija poi. Hallelujah. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen vahchoina dingin. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chun nunnom ahiuve ti hi. Eiho jouse tunia anunnom ihi jal uvin avelin isahdoh nom kit uvin ahi. Loupui chungnung Pathen, leiset pumpi a thilsem jouse semdoh nangma nahi. Alpha le Omega, Pathen nangma. Ka Pathen ka vahchoi jing pouve. A Pathen u Pakai hikha nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. O Pakai, na lungsetna long lou chu ka chung uva koi jing jing in lang. Ajeh chu keiho hi nang jenga kinema kingai jing kahiuve. A Pathen u Pakai hikha nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Pakai aphai, phat jousen. Hallelujah. Galjona dinga sakol ahat sanga, Michael le vantil hon eijopeh diu. Pathen loupina chu eiho mite iphon diu, Pakai jing gal ajo ding. A Pathen u Pakai hikha nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Leiset pumpin Pakai gingcheh hen lang, vannoiya cheng jouse Pakai janan gingcheh hen, ajeh chu Pakai Pathen. Aman hihen atile ahi jenge. A Pathen u Pakai hikha nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uve. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Eiho jong Pathen lensa vangpha ihi. Hallelujah. Pathen in ibonchauva phattheiboh peh tau. Anom behseh jing e. Amasapen in nilhah phat pha eipeh uva Pathen thangvah in umhen lang. Pakaiyin eivil nau nom isah uvin, ikipah uvin, hijeh chun keihon jong angailut chate umpi jing chu kahin sah kit diu ahi. Hello. Hello, hello. Pathen hing kikhel lou a tonsotna, na min a kiloikhom anom e Pakai, na gam nom a chun khen louva ka vahchoi ding. Lhagao Theng nunnem nang nei umpiu le, hilei gam hi o in ding umlou hel. Nidan phat sao jong keiho dia chomcha lengchate van gam lo ding keiho. Angailut chate umpi jing, Pathen hing kikhel lou a tonsotna, na min a kiloikhom anom e Pakai, na gam nom a chun khen louva ka vahchoi ding. Mei bang hinkho, pa hi bang lom a, nei ngailut u hi hil thim jou lou ding. Nei kouna o le, nei hilna o hing, tahsan in van gam lam jon kahi. Angailut chate umpi jing, Pathen hing kikhel lou a tonsotna, na min a kiloikhom anom e Pakai, na gam nom a chun khen louva ka vahchoi ding. Pakai apha e, eiho din apha. Lhagao halna le lungkipa ei jong, o i pal kau ta, a thilsem eiho dia mangcha jing. Angailut chate umpi jing, Pathen hing kikhel lou atonsotna. Na min a kiloikhom anom e Pakai, na gam nom a chun ken louva ka vahchoi ding. Na min a kiloikhom anom e Pakai, na gam nom a chun ken louva ka vahchoi ding. Pathen in ibonchauva phatthei eiboh peh tauhen. Lalcha. Ajouvin kasei mang hel minin, Lalcha hung jing laiyin, Evangelist nu jong phat chomcha man ding ahi. Akijih dungjuia kan tol ding, ina kou man lou ho, nopmo in sah lou diuvin, tipna le hetsahna kan nei in. Chule lasa ding ho, la hin thu sei talouvin, la isah diu pan le leu hen. Music la operator hon jong gangcha chan in lhapi uvin lang, apao man na lou diuvin. Hitichun phat in mang ute o. Pu Lal, oi Pu Thanglal in, lasa ho jong thu chang khat cha sei lou ding ti. Achang khat cha sei lou ding lom lom chu nom thei pon na. Pakai lhagaovin eivil na diu nikho ahung lhung kit tan, nabonchauvin nilhah pha. Pakai pha in na. Adih in kei dingin aphai kati nom e. Nangho jouse ding aphai kati nom in na. Khat vahchoi la tamtah um jongle, hiche khomun nom, S khomun nom khoa hi ipi dinga eihung vil khoh khoh hidem na. Hiche tol lhanga tou ho eiho lah a hi, ti la sao te ole. Ale, khut beng ute kipah le. Khut beng thei thei. S khomun nom. Tol lhanga khosunga eihung vil u Pakai Pathen. O Pathen, nang bou ka thangvah nom nahi, O Hepa, lei le van chung gam a. Koima cha ka thangvah nom pouve, na chate ho, O Hepa. Emmanuel, na loupina ka vahchoi ui. Ka thangvah chim pouve, loupi tah a laltouna, tou thim thei lou a chate tol lhanga. S khomun nom a eihung vil Pathen, ka thangvah chim pouve. Hallelujah, hallelujah, amen. Pathen ka thangvah chim pouve. Chung vana chanvo ding achate konpeh jing. Leiset a agamte gam nomtah tou dinga eitipnau gam. Tonsot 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 geijin, Hepa, nanga hihen. Ka thangvah chim pouve, loupi tah laltouna, louthim theilou achate gollhangna. He sumun nom a eihung vil Pathen, ka thangvah chim pouve. Hallelujah, hallelujah, amen. He sumun nom, sumun a, gollhang a eivil u, i Pau Pathen phatchomna ahi. Amen. Pathen bou ka thangvah jing un, loupina, jabolna, ama a bou ahi. Vannoi pumpi sangin lhagao khat ka ngailutna asang jo. Kipa ngailut Pathen ka thangvah chim pouve. Amen. Ka thangvah chim pouve, loupi tah a laltouna, louthim theilou achate gollhangna. He sumun nom a eihung vil Pathen, ka thangvah chim pouve. Hallelujah, hallelujah, amen. Sauvin, sauvin, hallelujah. Nang bou thangvah dia lom, vahchoi dia lom nahi. Michael le avantil sepai ten achate ho panpi jing. O hatchungnung ka thangvah chim pouve Hepa. Amen. Ka thangvah chim pouve, loupi tah a laltouna, louthim theilou achate gollhangna. He sumun nom a eihung vil Pathen, ka thangvah chim pouve. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Pathen in ibonchauva ding phattheiboh peh tahen, ka kipah e. Pathen vahchoina dingin leiset loupina kahol lai jingte chu kahin sah uvin. Leiset loupina kahol lai hin, kalungsunga thu hin sei chu, lampai nang hung kile tan eiti. Ka Pakai tailou ken, Dang theilou, mona umlou. Genthei in lamvai jing ta jongle, nang ngailutna pon ol kahi ta. Leiset lungngaina ken mil tange. Ka Pakai theilou ken monpi neilou. Ka lamvaina a kon eihung tem. Pakai nang theilou, mona umlou. O lhandampu tun kahin kouve, kahinna a ponsan nang kape. Nei mangchat Pakai nakin a ding. Ka Pakai theilou ken monpi neilou. Ka lamvaina a kon eihung tem. Pakai nang theilou, mona umlou. Tun vang leiset thil nasim dante, ka Pakai nahin nathu jing bou. Seilan sa choi le tange kumkho. Ka Pakai theilou ken monpi neilou. Ka lamvaina a kon eihung tem. Pakai nang theilou, mona umlou. Pathen in phatthei boh peh tauhen. Tin vahchoi la in sahpi ho jouse kipa vetsahna khut ha beng na beng ute. Mipin jong Pathen vahchoi la sah nom chule Pathen in eivil nikho le khatvei beh kei jong Pathen vahchoi la sa nge ti hi mi tamtah um ji ahin, hetthem diu. Pathen kipana pen le lunglhaina pen chu ama ivahchoi nau ahin, lai khat in sa le ibonchan kisa le akibang ahi ti toh ini hetthem diuvin joh toh nakoma taona kanei in, Pathen vahchoi la bana sa dingin Nu Lamneo hung hintin, aman ansah chai chai le Evangelist Hoinu, aban le Nungah Tracy, amaho cheng phat kanpe. Amasapen in vahchoi la sadoh thei dinga phat pha damna eipeh u Pa Pathen thangvah in umhen lang. Kachanu toh kahin sah hon ding ahin, Pathen vahchoina, hinna eipeh ka Pakai, tite chu kahin sah hon ding. Hinna Kikhelna ding kanei ding ham? Lunglai vabang kamaona leiset a, nang toh umkhom kanom ngei je. Sun ding neilou kahoina jong umlou, nang toh um ding kalhing jou poi. Ahin Pakai ngailutna o nem chun, hung in tin eihin kou jing e. Hinna eipeu ka Pakai, nang lou mona ding kanei ding ham? Lunglai vabang kamaona leiset a, nang toh umkhom kanom ngei je. Keiman lampi kajui jouse ho le, kalunggel le kangaito a, Pakai, nangin kalhin jouna umlou, hinna hung in kachan eite. Hinna eipeu ka Pakai, nang lou mona ding kanei ding ham? Lunglai vabang kamaona leiset a, nang toh umkhom kanom ngei je. Nang toh umkhom kanom ngei je. Pathen in eiho jouse a din phatthei boh peh tauhen, kakipah e. Hello, hello. Pathen mipa Pu PS in Pathen kamcheng ana jihdoh. Pakai akitepna thon ngailou pan, atahsan cha nangho jal a kanam deilhen katundoh ding ahi ti. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Chila chu ana sakhom u te. Evangelist nu le mi ijat ham in adeilhen hi. Insang e. Hingjing hatchungnung Pathen in adeilhen nam mite chunga galdou dinga kisa lel ho chunga Pathen thilbol lhung ding. Tunin nangho kisutheng un, keiman ka-op khum diu ati. Vannoi hetna katun ding u, sulsa gam lei nanung lo ding u. Atahsan cha nangho jal a kanam deilhen katundoh ding u. Kami Israel nam mite jong mi khat le ni kitah jal in kangaidam in kavangboh jin, gamsung hop thum nanung lo kit ding. Tunin nangho kisutheng un, keiman ka-op khum diu ati. Vannoi hetna katun ding u, sulsa gam lei nanung lo ding ipi kahiuva, hibang lom lom a nei ngailut u ham? Chonse kahi bouve Pa. Ka gamsung u sutheng dinga nei deisah nau, ka sutheng ding u hitai. Ka kitepna molsona ding, na gamsung u sutheng un ati. Chuteng gam chu saho jeng jong, keiman ka lepi diu ati. Tunin nangho kisutheng un, keiman ka opkhum diu ati. Vannoi hetna ka tun ding u, chulsa gam nei na nunglo ding u. Atahsan cha nangho jal a, ka nam deihen ka tundoh ding u. Keima thupeh na jui uva, na molso leu hiche gamsung, chengse hilouva na pu na pan achot phah lou gam jong penge. Tunin nangho kisutheng un, keiman ka opkhum diu ati. Vannoi hetna ka tun ding u, chulsa gam nei na nunglo ding u. Atahsan cha nangho jal a, ka nam deihen ka tundoh ding u. Atahsan cha nangho jal a, ka nam deihen ka tundoh ding u. Ka kipah e, Pathen loupi, Pathen phattheiboh peh tauhen. Phat jousen. Tracy in record ana bolsa, shooting kibolsa ahin. Ahin chulai hi gil tah ahin. Ken jong jan hi dunga chu agil dan hi kahin hetdoh. Kami be le mi dalha e. Pakai Pathen in eiho dinga lhingsel a thu eina teppiu ahin hiche akihethem ji pon. June tarik 4, 2025 nia asei chu verse 85 chu la chu akibol chai tan, ahinla agil dan chu akihethem lou jeh a chun a, tuna themkhat kahil chet u ahi. 85 sei chu, nangmaho nam neovin nakigel nalai uvin, vanmite vet dinga Pathen in angailut nam lenpen nahiuve. Nangmaho mihing lunggel in, mihing lunggel le mitvet in aneopen le namlhompen in nakigel uvin, keima mitvet le vanmite mitvet in vang alenpen le atampen kamu uve. Ajeh chu lungkisih a ka angsunga hin bel a, vanmite le keima mitvetna lungkisih a ka angsung hin bel jal a kavet u ahin. Tunin lungkisih a ka angsung hin bel, lungkisih a ka angsung hin bel a, atampen nam mite nahiuve. Hiche hi ken jong jan hi dunga kahin geldoh ahi. Ajeh chu Pakai koma katao chu na. He Pa, kanam mite tamtah vangam kotha nipen kati lou ham. Ahile tua keh khat hi kau ahi ja. Akeh khat jong hi atahsan lou lai hi ahile hoiya di ding ham kati chu. Ahile hiche ahilchetna hiche in thah seipi chu. Hia sei chu lungkisih a ka angsung hin bel ati chu. Eiho lungkisih lou chu, eiho thanom tah Pakai hin bel u chu na. Hia lungkisih a ka angsung hin bel a, atampen nam mite nahiuve. Aseina chu, tua tahsan lou lai ho khu asei chu. Hung alungkisih uva, in bel thouthou diu ahi. Chuche phat le chun vannoi a tam penpen ahi diu ahi ati ahi. Hijeh chun lung kisih, eiho akisih lou chu, eiho kipah tah a Pakai bel ihiuva ahin. Hia chu lung kisih ati ho chu tunia tahsan lou lai ho na. Alep lep mai ho ho khu ahin. Ahivanga ahin hetdoh ngal phat le kisih tah a khu hung lhailut tho diu ahin. Hijeh chun Pakai thangvah umin ahi. Ala chu Tracy in hin sa hen o. Ka din di. Ai. Nei dinpi jeng o. Loupi pen, hatchungnung Immanuel, ngailu Pathen, ka taona sang jing, ngailutna dimset, hatchungnung Pathen. Nangma ho mihing lunggel, mit vet in vang, aneo pen le namlhom pen in nakigel uvin. Keima mitvet le van mite mitvet in vang, namlen pen le atam pen in kamu uve. Tuni lung kisih a, ka angsung in bel a, atam pen nam mite nahiuve. Ka thangvah chim pon, Kuki chate dinga vangam, uta tam pen ka nam mite, neipen kati, neipen na phongdoh tan ka thangvah chim pouve he Pa. Nangma ho mihing lunggel, mitvet in vang, aneo pen le namlhom pen in nakigel uvin. Keima mitvet le van mite mitvet in vang, namlen pen le atam pen in kamu uve. Tuni lung kisih a, ka angsung in bel a, atam pen nam mite nahiuve. Hatchungnung Immanuel, ngailut Pathen, lungtah te hijongle he Pa, nangma lhagao a ka ngailut ka chate, kasah tauve, neitiu ka thangvah uve. Nangma ho mihing lunggel, mitvet in vang, aneo pen le namlhom pen in nakigel uvin. Keima mitvet le van mite mitvet in vang, namlen pen le atam pen in kamu uve. Tuni lung kisih a, ka angsung in bel a, atam pen nam mite nahiuve. Vo chungnung pen, hatchungnung loupi Pathen, twikhang len kinok gin bang, le van gin kithong bang, a-o hatah in ka ngailutna le ka jana ka phongnom e. Eima mitvet le van mite mitvet in vang, nam len pen le atam pen in kamu uve. Tuni lungkisih a, ka angsung in bel a, atam pen nam mite nahiuve. Pathen thangvah in um hen. Khut a beng na beng ute. Pathen vahchoi la sa dingin nungah Momoi le Pa Mangcha. Amani hung kijom intin amanin Pathen vahchoi la asah chai chai le Pastor Seiboi in phat chomcha aman ding ahi. Jou evangelist nun phat aman ding kati chu Pastor Seiboi joh in phat chomcha aman ding ahi. Amaho cheng phat kahin pe. Hello, hello. Pakai aphai. Phat jousen. Lha thum jouva kahung lhun ahin. Pathen dihtah a hou le kilang a kilang ahi. Thu jong hin tam sei dang katin, phat dang dang jong le sei thei u hintin. Pathen thangvahna dingin chungnung pen Elohim Pathen ti la chun sang. Chungnung pen Elohim Pathen, thil jouse sem Alpha Omega, loupi tah in ijakai nasem e, nasem lem lhen nachate anunnom ui. Achungnung Jehovah Jireh, kaljona lama kaipa, alaltouna atou thim thei louva, achate tolhanga kaljona thugu ahung vil. Kavahchoi e, Jehovah Jireh. Leng jouse leng loupi chungnung, beisei nei talou dinga lenggam nom, kouna oja tahsan chate, nikhat le chu gam a chu choldam ding. Achungnung Jehovah Jireh, kaljona lama kaipa, alaltouna atou thim thei louva, achate tolhanga kaljona thugu ahung vil. Kavahchoi e, Jehovah Jireh. Chungnung pen khutdoh thim Pathen, ngailut thugu a eihung mopu, vanchina thugil a eipui u, aloupi ngei e nei ngailutna o. Achungnung Jehovah Jireh, kaljona lama kaipa, alaltouna atou thim Achate toh lhanga, ajona thuguh ahung vil. Ka vahchoi e, Jehovah Jireh. Laltouna chungnunga tou a, loinung pena chate henga hung, cross chunga thina gimnei gal hung jou. Sumil ponge cross ngai. Lut thusim chu achungnung Jehovah Jireh, kaljona lama kaiba, alaltouna a tou thim thei louva, achate toh lhanga, ajona thuguh ahung vil. Ka vahchoi e, Jehovah Jireh. Pathen in phatthei boh peh tahen. Mipite ho jouse janpha. Kipa umin, akoi jouse kisadoh gam dan ahite. Pathen vahchoi la ina sahna diuva, avelin relief camp ti la ina sadoh kit u hite. Lungset kidang tah chu nahet hinam? Tangkhul gal chun relief camp hi ana um lou. Tuchung gal hi Pathen kouna ahi jin, aljamte din relief camp bolsan aum. Tunia keima eitahsan ho, ileiset a atu akhang somchan phatthei kaboh ding o. Van chanvo jong kapeh tei ding, hinna lekhabua amin theng u kajih lut ding, van gam a jong lou alo diu. Agou mangsa Job hinkho chu ngaito temun, ajat ni in anei agou alepeh e. Sagi a eile ding u, lungset Pathen kamcheng ahi tahsan loi jing. Tunia keima eitahsan ho, ileiset a atu akhang somchan phatthei kaboh ding o. Van chanvo jong kapeh tei ding, hinna lekhabua amin theng u kajih lut ding, van gam a jong lou alo diu. ho lunghei dingin, ama bel din hiche gal hin eikou uve. Ama belte lhagao sohcha tahsa phatthei kape dingu, ati Hepa akamchengin. Tunia keima eitahsan ho, hi leiset a atu akhang somchan phatthei kaboh dingu. Van chanvo jong kapeh tei ding, hinna lekhabua amin theng u kajih lut ding, van gam a jong bou alo diu. Pathen an. Hallelujah. Hallelujah. I Pau Pathen, hingjing hatchungnung, van dan thumna a loupina ahin dalhah a, eiho vil dinga ahung ding tah jeh a, Evangelist tenin lemna thu nangin hin sei nati a chomcha kahung ding ahin. Ihampha behseh jing uvin. Ihetthem thei jep cheh nadiuva chomcha kahung ding ahin. Mundang gamdanga ahetthem a, tunia chulai muna kihambol tah a hung kalsong mi phabep um e ti hi kijan. Personal tah in kimupi jou pon, lemna kibol jou pon, akibol man pon. Delhi langa kona, Mizoram a kona, Kangpokpi lama kona, Chandel Moreh lama kon, Tengnoupal langa kon, Saikul lama kon hihen lang, khopi dang danga kona hijongle, tuni thuphonna i Pau Pathen in eihung vilnau ngailha dinga hung kalsong jou um e ti ijah jeh uvin, amaho jouse chu i Pakai Jesu Christa minin lemna chibai hin bol uvin ahi. I tounau ati jeh chun dingdoh uvin kiti le boi intin, kahin min phah louva mun chom gam chom a um jong um ding tahsan umin, amaho jouse i Pakai Jesu Christa mina i ngailutnau lemna khutbeh chibai nei bol ute. Leiset chunga ana um khalou chu Pathen in alhagao a amisim mihemte avilna ana um khalou thil ahi. Ana um khalou jeh in Bible a ana kihenglut pon. Pathen in vang eihung vil uvin. Hiche khonung jong um talou ding thil ahin. Tunia hiche lai hung ho hi i hampha mama jeng uvin. I kiginchatna khel uva hampha chang ihiuve. Hiche laiya lasa a Pathen in alaltouna ahin dalhah a, eiho toh kiloikhom dinga ahung na a, vahchoi lasa thei a napan hi, nakiginchatna le nakigeldohna khel a hampha nahi. Thusei thei a naum jeh hi, nakigelna sanga hampha jo nahi. Gam leiset kol ning peh a um hijongle, hunga hung dalhun ho, khonunga jong um kit talou dinga ihung lhah thei jeh in, ikigelsa le kiginchatna sanga hampha jo ihiuve. Taona manga hung lasa thusei, hiche laiya Pathen in nalim u kamelchih soh kei ti hi isuhmil lou diu ahi. Ahsi sim jou koimacha umpon, Jingkah seh a Pathen amin chehpha a asim thei Pathen ahi. Tuna hilai tou jouse hi hahsatna genthei nei hen, kipa nei hen lang, dangchah nei jong le hung tou jouse hi Pathen in mi khat lungthim kahet banga kahet ahi ti. Hijeh a chu kei aminga tou kahi, kei hi lasa theilou, thusei theilou kahi tia ilung ineosah lou diu ahi. Ase jouse amin cheh a kou thei pa Pathen chun aning hoilai tou jongle eimu cheh u ahi. Hijeh a chu online a hihen lang, hiche lai muna aninga tou hijongle, ibonchauva hi Pathen ang ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Anina a, Pathen hi hingjing hatchungnung. Hingjing kiti le eiho human time, mihem phat kel a um chu Pathen hi. Van a laltouna khu phat in a control hilou chu i Pathen u hi. Ahivanga leiset a hung kum ding teng le, he humble himself. Ama hi khulanga free tah a time in akha louna muna kona, mihem timing a hung kiheng lutna, eiho vil dinga hung thei ahi. The one who is outside of time. Mihem phat tam langa umpa tonsot a hingjing kiti chu, eiho human, mihem te ho phat kel a um hi chu. Mihem phat kel a um van, den thumna a laltouna chu ahin dalha a, nang le kei ngailutna jeh a, ama unlimited, Pathen limit hilou pa chu limit hung kibol a. Tuni nikho pung 8 na Pathen eiho vil dinga hung pa hi. Hechen tu chet leu hen. Sopite ho, Pathen ibang lom lom a eigel khoh uva eingailut u ham ti hechen diu ahi. Hallelujah! Israel mite hi Pathen in chapa Pathen mu thei a, ahung kilah na ding, leiset ahung tolkum na ding a, anam lhen mite ahi. Hethei uva. Israel te hi Pathen, hingjing Pathen, mihem mu thei dinga, chapa Pathen a ahung tolkum na chu Israel nam mite ahi. Tuna eiho hi, Lhagao Pathen, vannoi mite a dinga, vannoi miten Pathen aw ajah tahtah theina diuva, a aw a ahung vilna, ahung tolkumna nam mite ihiuve. Hallelujah! Hetchen thei nauvam? Israel te chu Pathen mitmu thei dinga hung tolkumna a dinga nam lhen ihiu ahi. Eiho hi vannoi mite eiho vanga, lhagao khanga, vannoi leiset a Pathen, Lhagao Theng Pathen ahina pa, vannoi pumpia thechan suh dinga, ahung tolkumna, ahung kiphonna nam mite ihiu ahi. I hamphatnau hi simjou lou hamphatna hi ahi. I hamphauvin Pathen i thangvah uvin ahi. Injo chun i chanu i naonu point tampin seleng i sumil diu ahin. Na, eiho timing a Pathen hung chu ama hi, eiho time phat pama um. Alaltouna dalha eiho timing a hung kiheng lut jia, a aw a hung vil jiu chu. Kidang mong mong ahi. Israel te chu tahsa tolkumna, eiho lhagao a hung tolkumna ihiu. Israel te a detail tah a kijih a eiho a hi, hiche hung vil kichai teng le vannoi hetna hung kijih lut nalai ding ahi. Tuna hiche lai nung tou mai mai jong hi, leiset chunga hinlo um, hampha chungnung ihiuve. Hallelujah! Kum 60 a pat chunglang sen nakhut hin dom uvo. Kum 60 a pat chunglang se mihon nakhut hin dom uvo. Hallelujah! Tuin thi jongle ihampha tauve. Pathen nam lhen mi hi kihet uva tunia. Iteh lam u hihen lang, ithalom lang u hijongle. Jani lama chun nute janam khat in kum 70 chunglang mi phabep in jong ahung thu asei uvin, pungkal 5 chang atou thu asei uvin. Kimkhat in lama hin ve ding jong um u hi na. Tunia akum alha tama, Pathen nam lhen mi hi kihetna vangam che ding ho chu anom anom, mi hampha ahiuve. Kum tam vangpha ahiuve. Ei pao a sei le tese tiuvin, eiho hi tese hipouvin, akum tam ateh vangpha ahiuve. Hallelujah! Kum 40 le 50 kikah sese nakhut hin dom uvo. Between 40 to 60. Eiho a dinga hiche itha ijin uva, chihna le themna ibol thei chan bol thei phat ahiuve. Hallelujah! Hallelujah! Kum 39 a pat noi lam sen nakhut hin dom uvo. 39 a pat noi lam sen hin dom uvo. Ke. Dom tau, dom tau. Nute jongle chun dom tau. Mi hampha nahiuve. Khangthah khangnou hampha nahiuve. Hallelujah! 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 Lasa ding a um nalai hijeh chun, tampi seinom henlang hijongle, ihamphat nau. Tunia hi, achainan point neokhat kaga seinom in. Pathen in, lhagao a tahsanna mai avet ji chu. Itahsan nau mai ahung vet chu tua hi. Itahsan nau mai, eihon ikimu theilou Pathen in itahsan nau mai ahung vet ji e. Hiche vel dinga hung tolkhum ding hijeh ahi. Tahsanna mai Pathen anga ipe diu. Hethei uva, Pathen in eilungset nau hi, ibonchauva itahsan nau alen aneo um ding hijeh, koi tabang jong chun confusion hinalai, confuse hinalai hung jong um thei ahi. Hijongle Pathen hesoh pa ahin, ahin Pu P.S. in aseiyin, iunam chu Pathen in imitmo vang uva eilhen u. Ajeh chu mitthei mitlou a alhen hilouva, Pathen in aplan athilgon chu asubulhit nom phat na eiho chunga Pathen in mo ngai eingailut u ahi. Hijeh chun itahsan nau mai hi velha dinga hung ahin. Thil dang jeh hilou ahi, alaltouna hin dalhah a, tua hi amai ready sa um ta chu. Mihem sanga, population sanga tamjo van janel miten, vana pat leiset chan gei, chalai chan gei hi, vantil te dimset na. Eiho lhagao va hinkho hilou lai, thisan pu hina lai jeh imu theilou ahin. Jesu Christa apen nia chu khatvei le Israel te gam a gatolkhum ahi. Tun eiho hi ijat vem 57 vei kahet khel louva ahile, Pathen in eiho eihung vil lhah u ahitai. Tua jong hi vana van mithengte simsen louvin, vana pat leiset chan gei hi aboncha hi eiho toh kivil lha hung na ding ahi. Vantil ten anga a, eiho tahsanna jal a leiset a chu ipi dinga Bethlehem a chu hung peng ham tile, mi khat Abraham tahsan jal a leiset a hung peng thei ahi. Tuna Abraham sanga tamjo nangho, atahsan nangho jal a ti hi Pathen hin. Eiho nam sese atundoh ding hipon, vannoiya chutin namtina kipana thupha thelhang dinga eiho nam hi kitungdoh kit ahitai. Atahsan eiho jal a Pathen aloupina dalhah a, eiho vil dinga hung ji ahi. Ibonchauva ilungthim uva Pathen ivahchoi uva hinkho iman diu ahi. Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Hallelujah! Pastor Seiboi le Pathen vahchoi la isahpeh teni kipapi u vetsahna khut ha beng na beng ute. Hitin vahchoi la sa ding hi thum tabang nei nalai uvin, ahinla abon in kou tapou tin, Nu Vava ama in hin san tin, an sah sunga Pathen lenggam na itoh thei khamkham, ikiphatna khamkham an toh khom u tin, nungah hon in donpeh uvin tin, chujou phat le mipin Pathen in vahchoi khom nei tauve. Hello, hello. Damna mantam tah eipeu Pathen kathangvah in, Pathen vahchoi la nampi kouna o hi Nu Nenem in asah chu kahin sah ding ahi. nam pumpi uva din phatthei bohpeh tauhen. Mipi bonchan ana dingkhom taute. O bem bem in alam thei lam in Pathen na vahchoi khom diu ahi. Hello, o loupi pen, hallelujah. Hello, hello. Hello. Hello, hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lelna jouse. Tonsot in nanga ahi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Vantil te toh lungkhat in lou. Nei lhatnau na thisan jal in. Amen. Salem thah tol a ka lengkhom. van gam a ka in gotsa um. Ana ngaito ding Pakai chena. Hatdamna gam nom a chun. Hatdamsa lungset te toh. Loikhom a vahchoi la sa jing ding e. Kum masot um ngai lou. Amen. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chumun a chun khatvei i chen ding. Kei dingin lhatdampu hung thi ta. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setdimna leiset ahi. Setna kona peldoh ding. Van gam nom hoitah a cheng jing ding e. Kum masot um ngai lou. Amen. Kipana gam a chun. um talou. Kipana la sa jing ding. Chol le nan bei soh ta ding. Nunnom jing ding chungam in nom a chun. Amen. Hallelujah. Kupa son um ngai lou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhandampu hung thi tan. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setgimna leiset ahin. Setna kona peldoh ding. Vangam nom hoitah a chen jing dingin. Amen. Kupa son um ngai lou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Phat tampi che jing ding o Pakai. Keima nei vop jinge ti kahe. Mang lou helin Pakai jing. Ichen khomna diu ni mo. Vetnom vetda umlou chamna leng toh. Kupa son um ngai lou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Chungam nom sana khopi a chun. Hilon hesoh genthei um talou. Kipana la sa jing ding. Chol le nan bei soh ta ding. Amen. Nunnom jing ding chungam in nom a chun. Kupa son um ngai lou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Chungvan gam a ka in gotsa u. Ana ngaito ding Pakai jeh a. Hatdamna gam nom a chun. Hatdamsa lungset te toh. Loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Kupa son um ngai lou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chumuna chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhandampu hung thi tan. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setgimna leiset ahin. Jesun eingailut akidang. Hello. Leiset mihemte dingin chungnungpen vahchoinan saute. Sao hite, avahchoi lang. Van gam ilhun teng ule. Iti kipa thanom aum tadem. Jesu imu teng le. Gal sol asa i au le diu. Eiholnau van gam em nom chu. Ichenna ding u ahi. Chenna in nom eigotpeh ui. Tonsot a chul talou ding. Van gam ilhun teng ule. Amen. Iti kipa thanom aum tadem. Hallelujah. Jesu imu teng le. Gal sol asa i au le diu. Imauva tohman koisa um. Amen. Manote kipa man chu. Tohgimna ichai teng amen. Loupi tah chu imu diu. Van gam ilhun teng ule. Iti kipa thanom aum tadem. Jesu imu teng le, hallelujah. Gal sol asa i au le diu. Song mantam kotpi ahon teng. Van khopi sung nom em chu. Chua eiho inom len diu. Amen. Sung van tolpia ichen diu. Van gam ilhun teng ule. Iti kipa thanom aum tadem. Jesu imu teng le. Gal sol asa i au le diu. Amen. Jesun eingailut akidang. Leiset mihemte dingin. Chungnungpen vahchoinan saute. Sao hite avahchoi la. Lhasam tah chu imu diu. Hallelujah. Van gam ilhun teng uleh. Iti kipah thanom aum nade. Jesu imu ding le. Gal jol asa i au le diu. Song mantam kotpi ahon ding. Van khopi sung nom em chu. Chua eiho inom len diu. Amen. Chungvan tolpia ichen diu. Van gam ilhun teng uleh. Iti kipah thanom aum nade. Jesu imu ding le. Gal jol asa i au le diu. Jesun eingailut akidang. Leiset mihemte dingin. Chungnungpen vahchoinan saute. Sao hite avahchoi lang. Van gam ilhun teng uleh. Iti kipah thanom aum nade. Jesu imu teng le, hallelujah. Imauva tohman koisa um. Manaote kipah man chu. Tohgimna ichai teng amen. Loupi tah chu imu diu. Van gam ilhun teng uleh. Iti kipah thanom aum nade. Jesu imu teng le. Gal jol asa i au le diu. Song mantam kotpi ahon ding. Van khopi sung nom em chu. Chua eiho inom len diu. Chungvan tolpia ichen diu. Hallelujah. Van gam ilhun teng uleh. Iti kipah thanom aum nade. Jesu imu teng le. Gal jol asa i au le diu. Hallelujah. Amen. Pakai aphai. Phat jousen. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Hello, hello. Pakai toh, tua tonsot a. Jesu vahchoi un. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chule thah chu koima chan sa thei lou ding. Setna kon eilhat pauvin eisil ngim tan. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Jesu vahchoi un. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Alel lukhu alengpau anga koi chu. Leiset lungdon lungsin a akhel tauve. Mitheng lhatsaten kipa la asauve. Jesu vahchoi un. Amen. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonamtui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Vai ihom diu Pakai toh, tua tonsot a. Jesu vahchoi un. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chule thah chu koima chan sa thei lou ding. Setna kon eilhat pauvin eisil ngim tai. Amen. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Amen. Chule thah chu koimachan sa thei lou ding. Setna kon eilhat pauvin eisil ngim tai ahi. Tun kipah la loupi sa pan tau hite. Hallelujah. Jesu vahchoi un. Malaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. O loupi pen, hallelujah. Ka vahchoi e Emmanuel. Vahchoina le lelna jouse. Tonsot in nanga ahi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Vannoi mihem nam jousen. Vantil te toh lungkhat in long. Ei lhatnau na thisan jal in. Salem thah tol a ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, iti giltam na lungthim. Amen. Iti santam na lungsetna. Hettheng leiya leng ong aite. Joulou. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, neihil in kilasan je, amen. Sahsehna thing chu. Vana lallukhuh toh kijom. Lei Eden le Salem thah jong. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, loupi pen, hallelujah. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lalna jouse. Amen. Tonsot in nanga hi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Vantil te toh lungkhat in long. Nei lhat nau na thisan jal in. Amen. Salem thah tol a ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, iti gildam na lungthim. Iti santam na lungsetna. Amen. Thatheng leiya leng o ngaite. Le van pauvin seiphong jou lou. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, nei hilin gil a san je. Gankong le sapsetna thing chu. Vana lallukhuh toh kijom. Amen. Lei Eden le Salem thah jong. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Ipi ho thipchan na ding dan u te, atou ho jong ding thei chan ding u te. Pathen in jabol nau, ijanau vetsahna. Ipi dinga Kuki nam mite hi Pathen in ihung vil uva, aphat phat cha ihung houpi jiu ham? Bonchauva itahsan uva, ama angsung eiho dinga semna mun ilhun theina diuva ama tohgon ahin. Tunin alhacha teni ana ngansen, nanam sung uva hin lhagao mangthai, Hinna lekhabu a amin jihlut ding atam e. Seipeh loi in, huhhing loi lhon in. Tin thupeh ana nei in, hiche toh lhon chun Saturday nikho seh in counseling class tua kadinna mun anoi hin aum in. Pung 11 vel in akipan in, pung 2 pung 3 kah in akichai in. Tunin ahung khalou lai ho, counseling ahung jao uva, Pathen thu mantam tah, huhhingna thu, Pathen lhacha tia kona kihilna a hung jao te dingin tepna le deisahna kanei uvin. Tuni chan hin vel 125 vel akinei tai. Sum cheng khat senna ding aumpon, ihung a le kijao jeng thei ahi ti toh kahin seidoh nom e. Abonchan ana tou taute. I phone ho ve jong silent in ana koi soh kei ute. keima kahung tai. Lunglhaisel a nakipana ho, nangho houpi ding le vil dingin, hingjing hatchungnung na Pathen u keima kahung e. Tahsa a hiche leiset kahunga, eikilemna sangin tunin lhagaova kahung vilna a, kangailut kachate nanghon neilemnau le neivahchaina ho kakipana asang joi. Hijeh chun tahsa dan a che ho dingin, Tahsa dan a keima eina lamto hon alungsung uva hiche kipana ana chang thei pouvin. Lhagaova lunggil a keima eina lamto ho dingin vang, lunggil tah a keima suhlunglhaina, keima lamtona nanei thei tauve. Mi hampha nahiuve. Tahsa eimu a, eitahsan ho sangin, lhagaova kahung vil a, mulouva eitahsan ho mi hampha jo nahiuve. Ajeh chu mulouva tahsan ho achan diu alen joi. Tunia nangho dinga kagonpeh hi, tunia ding keu ahipon, jing le thai a ding keu ahipon, tonsot a nakipana diu le nalungmonna diu Keiman kagonpeh a, kangailut, kadeilhen chate nahiuve. Keiman hilai mun hi nangho dinga kalhenpeh nahiuvin. Chulai mun hi keiman nangho dinga mun thenga kalhenpehna mun chu ahin. Nangho dinga chulai muna kona hi tahsa le lhagaova phattheina nadon theina diu le phattheina nachan theina diuva, keiman hi chulai mun kalhenpehna mun u chu ahi. Tahsa go hilouva, tahsa lam sanga jong lhagao lama phattheina nachan theina diuva, chulai mun thenga keiman kana lhenpeh nahiuvin. Chulai muna kona kaphatthei chang ding nahiuve. Tun nahon thu kidang najah teng uleh lunghem hih uvin. Vannoi thilsoh ipi soh jongle nangho lungkham hih uvin. Ajeh chu hiche vannoi a ipi thilsoh jongle ka-o ja a kei a kona lungmonna chang kachate nahi tauve. Hijeh chun hiche vannoi thilsoh ipi ging jongle nangho lungkhamna, lunggimna nanei tapouve. Hiche leiset miten vang hitiho chu kisah boipi uva mathah ji ahiuve. Nangho vang ka-o ja a lungmong a kachate nahi tauve. Hiche lungmonna kei a kona nachan u hi chan phatah mantam tah chu ahitai. Hijeh chun koi hile cha hina kihet louva vah mang a chun chang thei pontin, nangho kachate, kangailut kadeilhen tia, kachate tia kalhendoh kachate nahi tauvin. Hia chu hiche lungmonna keiya kona chang nahiuve. Veuvin, hiche thil ho hi thil khat chu aum teng ahile, agong le akipatna um ahin, thil khat chu akichai ding teng le, agong le atong um ahi. Tunin nahon najah thil ho hi hiche hi akichaina hi pontin, akipat tilna le akipanpan ahi bouve. Ahin nangho kachate vang, kalhadai lim noiya, kalhadai lim noiya kakhu a, kavantil ho kangasah a, kavantil ho kangasah a, nangho natongkha diu le nasukha diu umlou a, keiman bittah a nangho chunga navengtup diu le naumpi diuvin, keiman vantil theng ho, Michael vantil theng kakoipeh nahiuve. Ajeh chu hiche thil ho hi hung soh ding ahitah jeh in, keiman navengbit diuvin, keiman kakoipeh nahiuve. Hijeh chun keiman vannoi dia kapeh kathu a jong kasutsa le kana pehsa ahitan, hiche thil ho hung lhung ding tahsa kalhen kamiten hiche thohgimna ho hin thoh diu hi, hiche hi akipatna le abul ahi nalai bouve. Ajeh chu hiche thil hi keima Hatchungnung Pathen achung uva kakitepna sa ahi bouve. Ahin nangho vang lhagao va kalhen le kangailut kachate, hiche ho hi nathoh lou diu. Keiman napauvin ngailutna a keiman kakou le ka-opkhum nahi jeh uvin, kakhu le ka-opkhum nahi jeh uvin, ngailutna a kapatna, ngailutna a kahuhdoh ding nahiuve. Mi hampha nahiuve. Mi hampha chungnung nahiuve. Nangho mi hampha chungnung nahiuve. Hiche leiset a ahing lai changa kavantil theng hon ajan le umkhalou, keiman nangho ngailutna kalhen nikho a pat a kavantil hon nangho a dinga kisalal le najan le uva keiman kakoipeh nahitauve. Hiche hi khang thusim a jong ana umkha nailou. Vannoi thusim a jong umkha nailou. Akhang akhang a jong umkit talou ding. Kangailut kachate dia bou kagon thil ahi bouve. Koima jong kape khapon. Mihem khat tou ajen le ding le asasah le dingin kavantil kakoi khapon. Nangho kangailut kachate nahi jal uva kakoipeh nahiuve. Tuni najah u aw hi tangpon tin, atonsotna najah jing diu. Napau hingjing Pathen ngailutna aw tonsotna najah jing diu kangailutna aw ahi bouve. Tonsotna nakichin jing diu. Hiche lungmonna thuguh chu, keima nanghoa kaum. Hiche lungmonna chu nachan u ahi. Hiche chu tonsot geiya nakichin diu keima lunglam ahi. Tunin nangho atahsan lou ho ana ngaiphauvin. Keima hingjing hatchungnung Pathen kiti hi mihem dan le mihem thua hetpeh a chon ngailou. Mihem lungti dan le mihem kipasah a, mihem dan a chon ngailou. Mihem dan le Diabol dan sumang thah ding le keima dan bou, ngailutna bou tung dinga hung hingjing hatchungnung na Pathen u kahi. Nanghon naseiuvin, najui pouvin, nanghon naphong uvin, aga namu pouvin, nanghon natao uvin, Nalungsung u keiman kamuchen pon. Ajeh chu lungtho neiya tao nangho keiman donbut pong kating. Nangho akilom thu le dan thu. Hiche nangho akilom thu le dan thu, hiche ho chu abulhing lou ding jeh in, keiman ngailutna a, cross a, thisan a kalhehsa hitalou ham? Nanghon keima lunghol tah sangin, keima dan thu in nangho dan nakisem thu chu najui jouvin. Keiman nangho nadong vinge. Hoiche ham naga u? Hoiche ham naga u? Hoiche ham naga u? Nangho neh thei ding ima gadoh pon. Pah vang napah uvin. Neh thei ding imacha naga pouvin. Hichu akilom a vet dingin nahing uvin. Hichu akilom a vet dingin nahing uvin. Nangho atah a hinpia neh ding kelngoi ho nadei pouvin. Nangho atah a hinga neh ding kelngoi hon anei pouvin. Nangho hichu napah uvin. Nangho napah uvin. Ga louvin napul lha ji tauve. Tunin hoiche ham aneh ding? Tunin hoiche ham aneh ding? Hung uvin kei toh kihou ute. Nangho Diabol lungput thangtomna neiya mihem dan le mihem kou thu a gel ho. Nangho Diabol lungput a mihem dan le mihem kou thu a gel ho. Nakisihnau hung san teng le keiman kahin nuisat a. Hiche nikho teng chule keiman nuijatna le totna kahin lha ding ahi bouve. Tun nanghon kachung uva imacha aumpon. Kakeng le kalu le kakhut le kamit kasam achat thei nalaiyin. Kalemna jong imacha aumpoi natiuvin. Nangho kilungmonsah in hiche kachoi hi hingjing hatchungnung Pathen thu chu hilou ham nati nalai uvin. Nangho, Ahi, nangho a um hilouvin, nanghon kathu nakisonpiu ahi bouve. Nangho sunga ima aumpoi. Ahin hiche hatchungnung Pathen ahile, iti dana hitia hi um thei nalai kahim natiuvin, kisuhkhahna, lemna imacha kaneipoi nati nalai uve. Nanghon natahsan uva, nanghon nagel pau hiche khu Diabol ahi nati pau chu. Nangho gelpa chu hileng, hiche nagel bang chat uva chu nangho chunga chu ding ahi. Ahin tunin keima vang napao, keima vang hi ngailutna dima, ngailutna bouva achate vekol a, amanthah ding phal lou, amanthah ding phal lou, ngailu jing hing jing hatchungnung na Pathen u kahi bou. Ngailu jing hing jing hatchungnung na Pathen u kahi bouve. Ahi, hiche nikho hi keiman nangho dia kakoi ahi. Ahin hiche nikho hi keiman nangho dinga kakoi ahi. Nangho sumang ding le sugam dinga keima hung kahipon. Nangho ngailutna navil diu le nalhonpi diuva keima hung jo kahi. Ahin ngaiuvin. Hiche kangailutna kakouna o najah sung uva hi, keiman kalhen kachan ahi jeh uvin, nangho atahsan le tahsan lou kikah a nachung uva natong ponge. Ahin hiche nikho hi, kavil nikho hi hung bei intin, hiche nikho chu hiche nikho kahung vil lou nikho teng le, nangho natoh dan chung cheh u le, nangho keima douna a napaokam ho chu gu a hung kile ding nachung uva chu ding ahi bouve. Hijeh chun keiman nangho ngailutna kavilna nikho hi ngailutna kamolso ding. Ahin hiche chulai a atahsan le aja ho dinga huhhingna hintin. Ahin keima douna le keima dehna jenga thusei ho dinga thil ima jouse hi nagal u hiding ahi. Nalupkhompi naji jong nagal hintin. Na insung mi, nanu napa jeng jong nagal a hung pang intin. Namu naloi phatah jong nadou dingin hung kisan tin. Him le thal jengin jong nangma lam in ngan tin. Thil ijakai nangma dou a hung pang ding ahi. Ajeh chu hingjing hatchungnung, ima jouse chunga thanei chungnung na Pathen u, keima douna a lung naputna, keima neideh tah jeh in, thil ijakai hi nangma dou dingin, lanna a hung pang ding ahi. Hiche chu hung lhung vah ding ahi. Hiche nikho chu hung lhung vah ding ahi. Ahin nang dingin thina chu tep jing pon natin. thina chu natevah lou ding ahi. Hiche jouse nadou a, nadou a hung pang a, nahung kihetdoh nikho teng le, hiche nikho chu nahinkho beini hiding ahi. Ahin, chu nanga dingin phat aum tapon. Nanga dingin kamun a jong phat aum tapon. Nanga dingin achaina ni hiding ahi. Ahin tunin ngailut kakou nahi. Hiche nikho sunga hi keima o ja a sang tapou chun, hiche vannoi thil hoa kona jong hi, hiche vannoi thilsoh hoa kona jong hi, keiman katohkhahsah lou ding ahi. Veuvin, leng jouse alu atung uvin, adingdoh uvin, koiham eidou ngam dinga tin, leng jouse alu atung sang uvin, akihanla to cheh gam tauve. Ahin, hiche nangho vang lungkham hih uvin, boi hih uvin. Ajeh chu nangho hi hiche leiset a mi nahi tapouvin, van mi nahi tauvin. Ajeh chu hiche leiset thil hoa kona hi napau keiman natohkhahsah pouving kate. Nahamphatnau, nakihen u alhom behseh e. Nahamphatnau hi hiche leiset thil ho jong, hiche leiset thil ho jouse le thilsem jouse sanga nahamphatna thu hi alen jon, amantam jo e. Hijeh chun vannoiya kona kakhandoh nahi tauve. Hiche leiya penga cha sim nahi tapouve. Cha sim nahi tapouvin. Vanmuna, vanlal touna atouva, hingjing hatchungnung Pathen chate nahi tauve. Mihem dingin kingai leu chun lungkhamna, hesohna, gentheina, gimna, lengvaina nachup diu ahin, ahin, keima napauvin vang, nangho a kipana tailou, lungmonna tailou, keiman nangho kadalhah peh pouvin, nangho kachate atonsotna, hiche kipana hi atonsotna nangho a kakoipeh chu nahiuve. Veuvin, leiset leng ho jouse akiling tauvin, Leiset kol ning li jong. Leiset kol ning li jong. Choling hung hitan tin. Choling hung hitan tin. Leiset hi. Leiset hi. Lumletna. Lumletna. Lumletna hung um intin. Hinla ka chate nangho vang. Hinla ka chate nangho vang. Ka angsunga. Ka angsunga. Hiche gimgentheina ho. Hesohna ho. Hesohna ho. Thoh lou le. Thoh lou le. Helouva na um diu ahi. Ajeh chu, hiche chunga thanei chu keima na Pau, hingjing, hatchungnung na Pathen u, keima kahi bouve. Veuvin, nangho nam mite keiman kahoupi nahiuve. Ching kisa a, ahetna a kisong ho, hoiya um gam hitauvem? Nahetna ho chun hoichan akhokhel ham? Van le leiset khokhel a hetna le chihna neipa, hingjing hatchungnung na Pathen u nabel phat u hitalou ham? Nachihnau, nathepnau, nahetnauva nadin nalai diu ham? Nangho hetna le chihna nakisonnau chu keima panlouna a mi noise le chutpha a napanna diu ahi bouve. Tun jong nangho a ipi um am? Um ponte. Um ponte. Ajeh chu tua nangho dokhang chunga tou kachate, nangho bou kahetpeh nahiuvin. Keima panna lou. Keima jaona louva. Tahsa a chihna kisong ho, nangho kahetpeh lou nahi jeh uvin chal pontin. Ahin nangho kadokhang chunga tou kachate, nangho vang kahetpeh uve. Ajeh chu ka-o najauvin, nanghon kathupeh ho nanit uvin, ka-o nakisan uvin, ka-o nakisan uvin. Hiche jeh chun keiman tahsa thua nachihna ho hi keiman, keima kajao pon, keiman kahetpeh pon. Nahouhil le nalhacha hon keiho taona a kona thil hi machal ding ahi tin, nangho mihem kinepna le nangho mihem lung kisuhtona a chun lheplhah in naum tauve. Ahin natung diu le nape diu pa keima neidalhauvin, neichopkan tah jeh uvin, hiche tahsa thila nakisuhboina ho hi khatcha machal ponte. Ahin dokhang chunga kathupeh nit le ka-o ja ho, nangho vang mi hampha nahiuve. Mi hampha chungnung nahiuve. Nangho vang kei kahetpeh in, keiman kahetpeh in. Chujeh chun tahsa thil vang keiman kahetpeh pon. Nangho ka-o ja ho, Lhagao a. Lhagao a. Lhagao a. Ka thupeh nit ho. Ka thupeh nit ho. Nangho vang. Nangho vang. Veuvin. Veuvin. Namachal uvin. Namachal uvin. Ajeh chu. Ajeh chu. Van gou nanei tauve. Tahsa thil a. Tahsa thil a. Keima panna lou le jaona lou vang. Keima panna lou le keima jaona lou vang. Tong ho vang. Tong ho vang. Hoiche ham nagao. Hoiche ham nagao. Hoiche ham naphudoh. Hoiche ham naphudoh u. Nangho sungkah bou a dinga. Nangho sungkah bou dinga. Nakilhamon uvin. Nakilhamon uvin. Ahin. Ahin. Natohgon uva. Natohgon uva. Natohgon uva. Imacha. Imacha. Amachal pon. Ajeh chu. Keiman. Kahetpeh pon. Ahin. Ahin. Tuni. Lhagao a. Ka-o ja a. Kachate nangho vang. Keiman. Thusim a kija khalou. Vantil ho keiman kakoipeh tan. Vantil ho keiman kakoipeh tan. Khang thusim a kon kija khalou. Akhang akhang a jong um kit talou ding. Hiche. Nangho. Nachan u hi. Namachal nau le. Keima lung natohkhah nau. Hiche lhagao a. Kaumpi le kalhonpi nau. Namachal nau. Keiya kona. Phatthei nachan nau ahi bouve. Tun nangho tahsa thil a kona. Lolhinna ngaichauvin. Ahin. Koi napeh ding ham, apeh thei ding pa nahon nahepouve. Ahin nangho lhagao a ngaicha ho vang. Mi hampha nahiuve. Ajeh chu nangho natoh gao. Nahin kineh diu ahin. Nahon natoh man u. Nahin kisan tei diu ahi. Ajeh chu nangho kakouna najauvin. Keima thupeh bangin nachon tah jeh uvin keiman hiche leiset a jong phatthei kahin boh ding. Van mun a jong nachan diu keiman kakoisa ahitai. Nangho ka-o ja le jalou, nalolhin nau le nalosap nau akikheh dan hiche chu aphotchetna ahi bouve. Tun nangho lungmon le lhamonna thua kathua kahoupina. Thessalonica nina 3 nasim lhau ngai. Hello. Thessalonica nina bung 3. Keiho neitaopi un. Sopite, tukalse vang, nangho lah a banga Pakai thu hi gangtah a seiphonga choiatna aumna din, keiho dingin neitao kop jingun. Chujongle mihon atahsan soh lou lai jeh un, mihem gilou le engse ho a kona kahoidoh theina diuvin jong neitao kop jing uvin. Pakai chu tahsan umtah ahin, aman naphutdet untin, agiloupa kona nachingtup jing nauvinte. Pakai jal a nangho kaginchat jeh uva natoh ngai bang, natoh jing nadiuva thu kapeh nahiuve. Nalungthim u chu Pathen ngailutna le Christa thohhatna lama Pakaiyin kaihoi hen. Sopite, sopi koi hile, akah le akah louva chon, keiho hilchahna toh kitoh a chon lou mi jouse chu nakiloikhompi louna diuva, Pakai Jesu Christa min pana thu kapeh nahiuve. Nakom uva tong louva kaum lou u, keiho umchan itobanga najop u nanghon naheuve. Koima an man beiyin kanepouvin, nangho koimacha pohgih kahi khah louna diuvin, gimgenthei hahsa thoh in sun le janin na katong uve. Thuneina kanei lou jeh u ahipoi. Keiho umchan najom theina diuva, nangho vetsahna monga kabol u ahibouve. Ijeh inem itile, i umkhom pet uva, koi hile natong nom lou chu, an jong nehsah lou dia nangho thu kapehsau ahitai. Ahinla nalah uva konkhat akah le akah louva chon natong louva, mi sinmo le beh thu kajauve. Hitobang miho hin thipbeh cha na akitoh uva, an akineh diuva, Pakai Jesu Christa min pana thu kapeh uva, katilkhou u ahi. Sopite, nangho vang thilpha bolnan chimtih neilou jenun. Hiche lekha thot a keiho thu ngailou chu nanghon melchih unlang, thu ngailou chu nanghon melchih unlang, ajachatna diu kivoppi dauvin. Hijongle melma banga bol louvin, sopi bangin hilchah jouvin. Chamna bulpi Pakaiyin imalam jouse le ijakaiya chamna napeu hen. Pakaiyin nabonchauvin umpiu hen. Hiche salam hi keima Paul khutna hung kon lekhathot jousea melchihna hitia hi kasut ji ahi. I Pakaiu Jesu Christa lungsetnan nabonchauvin umpiu hen. Nangho lhamonna dinga kahoupina, Philippi 2-na nasim lhah u ngai. Philippi 2-na, Christa kineosah le choisanga aum. Christa toh hingkhomna ahi kitilkhouna aum dia haldoh theina, ngailut aum dia, lhagaova kiloikhomna aum dia, dipdam le kilainatpina aum ding le kakipana hi suhcham kimun, lungthim kithakhat in, ngailutna chu neicheh in, thu khat kisauvin, lungkhat hiuvin, moham hoitho le kiletsah mana imacha bol louvin, lungnem hiu chan khat in khat chu ama sanga phajoh a gelcheh hiuvin. Koiman ama changseh ding mai gel louvin, midang ding jong gelkhoh cheh hiuvin. Jesu Christa sunga cheng lungput chu nangho sunggila jong cheng ding ahi. Aman Pathen lim le mel aput jing jing vangin, pumhatna Pathen toh kibah ding agel naisai poi. Ama chamtah in keuhelin akilhan, soh lim le mel akivon jon, mihem khat bangin ahung umin, mihem bangin mihem melin ahung kilah in, thina chan geiyin achamtah in akineosah in, thingpela thina chan geiyin thun anunge. Hijeh a chu Pathen in ama chu mun sangpen chungvuma akhan sanga, min jouse sanga minthang pen apeh ahin. Hijeh a chu van le leiset chule leiset noiya cheng jousen dilsuh a Jesu mina chibai aboh diu, chule lei jousen Pa Pathen loupina dinga Jesu Christa chu Pakai tia aphondoh cheh diu ahi. Vah tampi banga vannoiya vah ding. Hiti ahijeh chun kadeitah te, seina ngai jing bang uvin, keima um pet maiya hilouvin, tu kaumlou pet jengin jong kicha cheh in, kithing thing in, huhhing nachan nau molsona dingin natong un. Hijeh inem itile, alung nachim ding deichatna le tohnomna dinga nasung uva natong chu Pathen mama ahibouve. Ima jouse phunchil louhel le kinelbou tam louhel in bol un. Chutia chu hiche khanglamvai le vahkoi ho lah a hi nolna bei le themmona neilou, themmona bei Pathen chate nahiuva, vannoiya nisa banga navah theina diuvin, amaho chu hinna thu seipeh un. Chutile Christa nikho teng kisonna a kanei thei a, kagimna le kacholna chengse hi mo ahilou jeh kichen ding ahi. Natahsan jal uva Pathen a thilpeh le natohna a hin kahina thisan hi kisunglha hen. Jongle, kisunglha hel jongle, kakipah in nabonchauva chunga kakitaipi uve. Hitichun kipah unlang, kei jong neikipapi uvin. Timothy le Epaphroditus. Nachungchang thu kajah teng, kitilkhouna kanei theina dinga, naheng uva. Apatai. Labu 27 nasimlhah u ngai, nanampi diuva. Labu 27. Athupi: Vahchoiya taona. Pakai hi kameivah le eihuhhing ahin, imacha kagingpoi. Tijatna changsea Pakaiyin eihuhdoh tai. Kicha kit taponge, migilou ten einokhuma, eithagot vangun, akipal uvin, alhu tauve. Sepai hon khat in eiumu jongle, kicha dih ponge. Melmaten eidelkhum jongle, Pathen a kingai jing nange. Pakaiya thil khat seh kangeh in, hiche thil khat kadei chu, kahinkhoa ahouin a chen ding, aphatna kidangsa a ama kipuisah ding ahi. Hahsat teng aman eisel intin, ahouin sunga mongtah a eikoi a, songpi chunga eikhandoh ding ahi. Hitia hi kavela um kamelmate kajo a, ahouin sunga kipa o thongin kilhei ingting, Pakai vahchoi la sange. Kakouna ngaiyin Pakai, khoto tah in neihouvin, kalungthima hungun neihouvun nati teng, Pakai kahunge, kisel hih in kati ji e. Neilunghan dan, neidelmang hih in, neidelmang hih in, nalhacha, eipanpin, nang eipanpi nang nahin, neidalhan, neidonda hih in. O Pathen, eihuhhingpa, kanu le kapan eidalha jongle, Pakaiyin eiching nante. Nalampi neihilin Pakai, kamelma atame, lampheiya neipuijin, jouthua eithutoh, eihutot midelkhum, kamelmate kichepna din neidalha hih in. Mihing gamsunga Pakai phatna kamu ding kahe. Koima naham ji hih uvin. Pakaiya kingaiyin, tahsanin, lunglha hih in, ahi, Pakai kingaiyin, Pakaiya kingaiyin. Ngailutna nangho kalhonpina le kahoupina thuchang ahin. Isaiah 43, 43. Nasim lhau ngai. Isaiah 43. 43. 43. 43. Nasim lhau ngai. Isaiah 43, athupi, Pathen in amite huhdoh ateppi. Vo Israel, nasempa Pakaiyin aseiye, kicha hih in, nahuhhing nange, kaminpu keiya nahi, twi thuh lai pal jongle chun, nalhonpi jing nange. Nagim hesoh nan, najo tho dih pontin, meilhum sung jotpa jongle chun, nakah dih ponte. Nathoh gentheina maha umden lou ding ahi. Keima Pakai na Pathen kahin, nahuhhing ji Israel Pathen theng kahi. Najalen nadin Egypt katohdoh tan, nang khelin Sudan le Seba kapetai. Nang hinsunan namtin vaipi pedoh tange. Ka it behseh jinge. Ka ngailut jeh hin jabolna chansah nange. Kicha hih in, ka umpi nai. Gamla tah niso lam le nilhum lama pat namite in lama hinpui nange. Sahlam miten namite alhadoh a, lhanglamin ahendan lou diuvin sei nange. Vannoi kolkimvel gamla tahtah a konin kamite hung kile kit tauhen. Kamite ahiuvin, eivah dia kasem ahiuve, ati. Pathen in aseijin, thutanna phunga kamite koulut un. Mit anei vangun kho amu pouve, nakhang anei vanguvin kho aja pouve. Kholchilna muna namtin vaipi koulut un. A Pathen u hoipen in khonung thu asei thei em? Hoipen chun tua thilsoh ding asei masah thei em? Hiche Pathen te hin adih jiu hettohsahna phong uhen. Thudih asei u photchetna peuhen. Israel mite kei dia sakhi nahiuve. Kalhacha dia kalhensa nahi. Nei hetchetna, nei tahsan ding Pathen theng kahi, naphotchet ding ahi. Um jong um khalou, um jong hung umlou ding ahi. Kei tilou Pathen dang aumpon, um jong um khalou, um jong umlou ding ahi. Kei bou Pakai chu kahin, kei bou nahuhhing jou kahi. Thil hung soh ding kasei masan, ahung soh teng kahung panpi jie. Pathen dangin hitobang abol khapoi. Kei dia ahettoh nangho nahiuve, ahettoh nangho nahiuve. Keima Pathen kahin, kahi jing ding ahi. Kathahatna kona jamdoh ding koimacha jong aumpoi. Kabolsa khel thei ding jong aumpoi, ati. Israel Pathen theng nahuhhing Pakaiyin, nahuhhing din Babylon dou ding sepai soling ting, akulpiu kelkot gol jouse katumboh ding, amite kipa ogin, ka ogina kaheidoh ding ahi. Keima Pakai na Pathen theng u kahi. Kasemsa nahi Israel, nalengpa kahi, ati. Pakaiyin twikhanglenna lamlen asemin, twihat lah a lamlen agoldoh e. Sepai hon tamtah chu anolut in, kangtalai a kitol sepai le sakolte adellut e. Twi lah a alhalut jelun, athou kit tapouvin, khoilu thaomei kimutmit abang tauve. Ahivangin Pakaiyin aseijin, Thusim luisan kingai dauvin. Thilsohsa chu lungmonpi dauvin. Thilthah kabol got hi kilhit jouvin. Ahung soh tai, tun mu tauvin nate. Gammang laiya lamlen seming ting, twi don ding napeuvinge. Gamsan jong eijauvin tin, kalhenchom mite don dia, nelgo lah a luidung kalonsah teng, kamkeite le va-ong sangten jong eivahchoi ding ahi. Amaho hi kei dia kasemsa mite ahiuvin, kei vahchoina la asah diu ahi, ati. Pakai chun aseijin, ahinla Israel in neithei chim tauve, neihou tapouve, neithei chim tauve, neihou tapouve. Kelngoi pumgo kilheina neipe pouvin, kilheina thilton neijabol tapouve. Thilpeh ngeh a chung gihsah kahipon, gimnamtui thumthum jong kahipoi. Gimnamtui la neichohpeh pouvin, naganthao sathaovin jong neivah pouve. Nachonsetnau joh pohgih in neipeuvin, thil dihlou nabol un neicholsah tauve. Hijongle kei hi nachonsetnau ngaidam ji Pathen kahin, hiche jong hi kei kikhohsah jeh a kabol ahi. Nachonsetnau phu nachung uva laponge. Thutanna phung jon ute, nahet nomnau hin choi un, nahet nomnau hin choi un. Nachung thu kisei un lang, nadih namo phongdoh un. Photoh un, napului pen u la achonsen, nalamkai jouseu kei dounan achonse. Navaihom teuvin kamun theng asuboh ui. Hijeh chun Israel manthahna kalhut khumin kamite nahna chu mi engbola kaumsah e, ati. Nangho kalhonpi le ngailutna thua kaumpina, kahoupina ahi. Nangho lungmonna le kipana kakoipeh jing ding nahiuve. Naja tauvin, keiman kahoidoh a, kakhut banjet lama Kabanjet lama kakaihoi ding kalhendoh kachate nahiuve. Tun namelmateu kihanlho a, Tun namelmateu kihanlho a, natildoh pau chu hoiya um hitam? Nahon kamun thenga nachut pha tauvin. Nangho kengtodap noiya chutpha sah in keiman kanei tan. Tun ahansan nau hoiya um hitam? Athisan son u lungchang u hoiya um hitam? Hiche abel pau le atildoh pau chu keiman nangho khut a kakoi tan. Hijeh chun tuhin ahansan nau le athisan so ngam nau alungchang a um tapon. Ven, keiman kana seisa hin. Namelmateu hi nasoh uva hung pang intin. Amaho chunga avaihompi pau jong bohkhup a nangho noiya hung kun ding ahi. Keiman kana seisa hilou ham? Tun thisan so ngamna le nangho suhgamna lungchang chu amahon anei tapon. Tun hiche sang chun nangho maiya kona, nangho lunghol a hung kisah lal ding joh lungput anei jo tai. Ven, hichu soh hinkho hilou ham? Tun nangho hi keiman tahsa guh hilou lhagao tahsa a kakou nau aphotchetna ahi. Hichu abelpau, keiman nangho khut a chotpha kakoi tah jeh in, Hiche abelpi pupau, muthim natongpa, abelpau nangho chotpha kakoi tah jeh in, Hiche atildoh pau, nangho khut a um tah jeh in, amaho a hansan le thisan so ngamna alungchang uva um tapon. Veuvin, lhagao chu suhmit ahi tengle, tahsan ipi abol ding ham? Tun hiche abelpi pupau, abelpi pupau, nanghon lhagao a nasuhmit tah jeh uvin, tahsa hansan nau le thisan so ngapchatna lungchang a hansan nau chun tha anei tapon. Veuvin, keiman hiche hung lhung ding jong hi kana seisa ahi. Namelmapau nangho noiya hung kun ding ahi ti keiman kana seisa ahi. Tun tahsa mutah in vang abol pon, alunggel tah a vang abol ahitai. Hijong ahima ahitai. Ajeh chu akisonpi diu Pathen u holmo tauvin. Apanpi thei diu hoiya um hitam tin ahol uvin, aholmo tauvin. Ajeh chu hol uvin tin mu pouvin te. Kithoi un tin hin donbut tapon te. Ahinna toh helin thisan in kithoi jongle a Pathen uvin hin donbut tapon te. Ajeh chu tuni nabel u hatchungnung na Pathen u hi Daniel Pathen kahin, Abraham Pathen kahin, Elijah Pathen kahin, mi maiya kun ngailou kahin. Pathen dang aumpon, keima tailou Pathen dang aumpoi. Tunin Elijah molpho sah lou bangin, nangho jong keiman kadinpi jing ding nahiuve. Ahin nangho nathal long u aging tapon, namelmateuvin nadou tapouvin. Thil gimnei ho naja tapouvin. Hijeh chun nanghon keima douna le keima lanna ngan in Nangho gal keiman kasuthip tan. Namelmateu jong ading ngam tapouvin. Veuvin, keima angsunga kavantil ten aumpi a, avena asasa kachate chu koiham adou ngam ding? Koiham akipan ngam ding? Kei ipi bahkai ham, ipi sahang ham, koiham akipan ngam ding? Hijeh chun keiman nagal u kasuthip peh tan, thalgin ho, thil gimnei ho naja tapouvin. Hiche phat chun keima dehna le douna in thu nalhauvin, naphat u namang kit tauve. Ahin nalungtah nau hin, nangho nasuhgenthei bep diu ahin, nalungtah nau hin, Nasuhgim u ahitai. Ven. Tun keiman nangho dou ding le nangho lang dinga keiman kaseisa hilou ham? Koima chanam kipat da ham? Alung uvin, agel jiuvin, alungsung uva, lungchanga, hansanna a, kipat ngamna tahtah anei ji pouve. Ajeh chu nadinpiu, naumpi jing u, hingjing hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega, keima kahi bouve. Tun, nangho kachate vang, hiche hi kavailhah nahiuve. Tahsa thil, tahsa thil dei ngaichatna hin kisaboi tahih uvin. Ajeh chu vannoi leiset hi ahoina toh mangthah ding ahi. Tun jong akipan ahitan, hung jong hung lhung vah tante. Ahin, keima thupeh le keima dei banga chonho dinga tonsotna gou mang talou ding, tonsotna hichu gucha hon aguh theilou u, aset theilouna muna chu nagou khol jo diuvin, keiman nangho kangailutna a kakou, kalhen, kachate nahiuve. Tun tahsa lungpu le, hiche tahsa lung ngaichat le, hiche leiset thil gou khol ding ngaito ho dingin, lungjinna kipan intin, vana gou khol ho nangho dingin vang nakipana nikho nai ding ahin. Hichu hung lhung vah ding ahitan. Ahin, nanghoa genthei hesohna, hiche gentheina ho hi nangho chungin keiman kakoi pon. Nangho hi hiche vannoi mi le vannoi a kona nahi tapouvin, van Pathen, hingjing hatchungnung Pathen chate nahi tauve. Nanghoa lungmonna le kipana keiman kakoipeh nahiuve. Tun nangho kisaboi hih uvin, namakho diuvin jong boi hih uvin. Keiman ijakai gonsa kakoi ahitan. Tun napanlahna ho hi keiman aphat phat cha nasuhdimpeh uving kating. Hiche phattheina a kalundimsah ding nahiuve. Ahin, nangho hi kei dinga kalhenchom kachate nahi tauve. Kipah jing uvin, thanom jing uvin. Ajeh chu napanlahnau hi napau keiman kakipapi in, kahetpi in, keiman lunglhaina chate tia sah nahi tauve. Veuvin. Namtin chunga le leng khat in kakoma taona athumin, hiche hi nangma bou naja ngai e. Tun keiman kangailutna o jah a kahoupina, kangailut kachate ho jah dinga, nangho vang mi hampha nahiuve. Vannoi leiset kilumlet hen lang, kol ning li chanin boi jongle nangho na kakha pouvin tin, hichun nasep kha pouvin te, hijeh chun keiman kalhantum le ka-op khum a, kalhaving noija kakoi kachate chu nangho chunga natongkha dinga thil imacha keiman kagong poi, koi jong kakoi poi. Ajeh chu hiche leiset mihem nahi tapouvin, vana chate nahi tauve. Mi hampha nahiuve. Nahoupi ding vantil theng keiman hin sol nange. Hichun nan seipeh ding ahi. Hiche choma nangma ding hin tun kangailut kachate ho kahoupina, kakouna ja, ka-o ja a kachate ho kahoupina. Mi hampha chungnung nahiuve. Keiman kami Israelte kalhen dingin jong soh le sel a kona kakoudoh a, keiman katepna gam kalosah hilou ham? Tunin nangho lhagao a kona kakouvin, kavilin, tahsa jong keiman kakouvin, kahuhdoh in, ahin, tunin nangho ka-o ja ho hi mi hampha nahiuve. Ajeh chu hiche tahsa thil a kakou sangin lhagao a kakou a ka-o ja ho mi hampha nahiuve. Ajeh chu tahsa chu ima ahipon, lhagao chun ka-o jah tengle tahsa chu adamsa ahi. Veuvin, hiche phatchetna chu kami Israelte amaho tahsa kalhen ahiuvin, thisan a kana lhen ahin, tahsa kalhen mite chun lhagao a ka-o jah theilou tengle atahsau jong kasuhmang ji hilou ham? Tun nangho vang kangailut kachate, lhagao a kakou nahi jeh uvin, Na lhagao u ngailut jeh in, tahsa kasumang thei pon. Na lhagao u jong kasumang thei pon. Tahsa kalhen hileu chun, tunin na thisan u hi long intin, long inte. Ahin, hiche chu keiman kaphal pon. Lhagao a kalhen nahi jeh uvin, ani in keiman kahuhdoh tai. Tun, nangho, hiche thina kiti nangho chunga tha anei tapon. Thina kitin nachung uva gu nei taponte. Ajeh chu thina khel a galjoupa, thina a kona thoudohpa, hingjing hatchungnung na Pathen u nakisan uvin, a-o najah tah jeh uvin, hiche thina kiti chun nachung uva avelin tha anei talou ding ahi. Ajeh chu hingjing hatchungnung na Pathen un Alpha le Omega, atonsotna hingjing hatchungnung na Pathen un thina a kona nakaithou pauvin, naumpi jing u ahitai. Mi hampha nahiuve. Vannoi mite dingin, vannoi mite, vannoi mite le namte bou hipon, nangho nam sunga jong tahsa thil le ka-o jalou ho dingin vannoi thil hi kichatna le beidonna jeng ahin. Ahin nangho kachate din, hiche thil ho hi nangho dingin kipana le lungmonna joh achang tai. Ajeh chu, hiche thil ho khun nakah talou diu. Hichu nangho nasung uva umpa, hiche atheng chun nangho nahetsah uvin, lungmonna le kipana joh in nanei joh u ahitai. Nangho vang kipah jing uvin. Nangho thangvahna le vahchoina in keima lung nasukha uvin, neisulunglhai uvin. Hijeh chun nangho nam mite, keima nangho na-o le nalol u kot kahonpeh a, hiche chu keima neivahchoina chimlou diu. Atonsotna vahchoi la kichat lou ding. Hiche phattheina chu kakoipeh ahitai. Kahonpeh jing ding nahiuve. Ajeh chu hiche leikiu bou hipontin, van muna chun keiman kaseisah ahin, keima vahchoi la tanglou ding, nakam uva jong kichat lou ding ahi. Tunin nangho kichatna nei ho, kigel phauvin. Keima aw jalou le na kolvu a vu but lou ho, nangho kichatna nanei jiu hi bouve. Nanghon kachaten vang hiche kichatna chu nanei pouvin, thil imacha hung lhung ding kicha lou hela nadinpiu hi, hingjing hatchungnung na Pathen u, keima, Alpha le Omega, hatchungnung na Pau keiman kadinpina photchetna ahi bouve. Hijeh a chun nakipanau, nalungmonnau atonsot geiyin um jing tahen. Keima kaumpi jing ding nahiuvin, dalha pong kating, keiman nahung vil jing nauvinge. O Israel, nangman vang nahuhhingpu nakisan pon, ahin tuni nang khela lhagaova keima cha tia nam khat katungdoh ta. Nadalha pouving kating, keiman nahin vil kit nauvinge. Keiman chihettohsah dinga kavantil theng Gabriel hin sol kit nange. Nakihoupi ding vantil theng, nangma kihoupi ding vantil theng khat kahin sol ding ahi. Hichu, ajeh chu keima mihing toh kakidonbut to ji pon, nakidonbut to ding vantil theng khat kahin gonpeh ding nahi. Keima che tange. Hallelujah. Loupina lom lom e. Pathen thangvah khom utin, Pathen vahchoi la khat, Pathen thangvahna dingin lunggil tah in nasa khom utin, vel khat bou sao hitiuvin. Aban tengle ibonchauvin Pathen henga, hichan geiya Pathen in eingailut nau, kipa thu lungna chimset in Pathen henga kipa thu sei utin taona iman diu. Evangelist nu, Pathen lhacha nun chalanga taochaina ihung sempeh diu ahi. Bonchan imna mun cheh uva ding thei chan dingin Pathen janan thanom tah le Pathen aloupina, Pathen ivahchoi nau, Pathen lunglheina pen ahi ti jao ta lhonin, Pathen ana vahchoi khom u hite. Hello, hello. O loupi pen, hallelujah. Hello. lungsetna. Kathing leiya leng o ngaite. Le van kauvin seiphong jou lou. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, nei hilim bila sang jing. Kan kong le sapsetna thing chun. Vana lallukhuh toh kijom. Lei Eden le Salem thah jong. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Bonchan Pathen henga kipa thusein taona nanei u hite. Oh, hallelujah. Pathen in eingailut nau hi aloupi in, agil in, athuh in, asang in. Mi hampa chungnung nahi ve, ati. Ipi a ilethuh diu hitam, sopite ho? Ihamphana lom lom uve. Vannoi boina thilsoh ijat hung lhung jongle, Pathen vantil te hon eivenbit diu, lungmonna eipeh u mang talou ding. O, iti mantam hitam, kakipah uve Hepa. Chuni tengle, o, mi tampin vantil amanlut dan, amantam dan hin hethem tan tin, o, tunin kakipah uve Pa, nachate. Kachan diuva lomlou, nangailutna neichan te ho jal in kipa thu seiyin namin theng kahin thangvah uve. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Pakai, tujan in nachate neihoupi nau program apatna pat a achaichan neipui tah jeh uvin. Hallelujah. Nang kan thangvah uvin. Kabonchauvin nakoma kipa thu kan sei uve. Neihoupi nau, neivil nau ngah lel a kam lai un na o a, na thu thenga, na Bible thenga, nangma tahsan le tahsan lou ho chungchang dinga nangma najih lhahsa, na Bible theng thu tampi neisimkhum uvin, neihetsah uvin. Na kamchang tah in na o in neihoupi uvin. Tua jong na lhachate, nangin na vantil theng nalhendoh Gabriel nansol a neihoupi nadiu thuchang aume ti kaheuvin kakinem uve. Ipi ahi kahe naipouvin Pakai. Na thilgon le na natoh hi athuh in asangin, lei mihingten hethem thei ponte. Lhagao a bou hetkhen ahi jeh in tahsa mihingten hekhen thei tapoi. Hijongle nachate kanam sung uva hekhen ding jat neikoi jeh uvin nang kathangvah uve. Live a pang ho hihen lang, amun a hihen lang tujan in na o ja jouse lhagao le tahsa lungmon lhamon le phattheina toh in lam cheh nalhunsah a, kanampi uva toh gasona le anaitai kakipah uve Pa. Na thilbol theina kanam pumpi uvin pah banga kalunkhom uva kalona diu nikho jong eipe loi diuvin katao uve. Ijakai chunga kakipah uve. He Pa, kakipana pen u nachate lhagao mitlhi akan thei. Na lunglhaina pen chu nang kavahchoi uva lhagao mitlhi a nang kahou hi. Hiche lhagao mitlhi le nangma vahchoina o le lunggel eipeu nangma ma nahin nang kan thangvah. Tuni in Pa, kakipah uvin nang kan thangvah uve. Mailam a napuihoina le nahoupi kit kahsa kanam pumpiu eiumpi diuvin, akidalhah khat jong umlouva kanam pumpiu nakom kalhun theina dia neikou nau o hethei tei dingin phatthei eiboh uvin tin, thangvah in kipa thusei in kabonchauvin Nazareth Jesu minin kahung tao uve. Amen. Pathen phatthei boh jing uhen. Hello, mipi ho. Mi sender kibudoh ana bol ta hih vo. ATM card Laltinkam Vaiphei kiti khat akimu in, koiham aneipa in, in kilah theiu hinte, ATM card Laltinkam Vaiphei. ATM card khat akimu e. Ihet jing sa ma bang uvin. Ijeh ni vei a ho chibai kibol u tin. Stage langa lamkai ho jong iboncha keiuva ibol nom soh keiuva hin. Ibol dan in lamai u tin. Pathen adei pen, lhagao mei, taona mei ti khom uva, ani sia, amai vahchoi khom u Pathen adei pen ahi. Tunia hung jat ho hi bonchauvin idei soh keiuve. Nailam a um ho jouse, nisia taona mei ti khom nauva, pan hung la ding jong avel in tipna kan nei jin. Ajon kasei tan, counseling class.